Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang kedua untuk mempelajari ayat-ayat dan hikmah serta pengajaran dari surah As-Sajdah, di mana dalam pertemuan kita di petang hari ini insyaallah kita akan membaca ayat yang keempat sehingga ayat yang keenam dari surah As-Sajdah. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok kepada ayat-ayat yang tengah kita pelajari dan ayat-ayat lain yang nanti berkaitan dengan apa yang akan kita bahas insyaallah. Dalam riwayat Imam Ahmad dari sahabat Nabi SAW, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, beliau menceritakan bahwa dahulu Nabi SAW tidak tidur sehingga membaca surah As-Sajdah dan surah Al-Mulk. Kita telah mempelajari apa hikmah di sebalik hadis-hadis seperti ini dalam pertemuan yang lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tema utama dari surah As-Sajdah adalah tunduk dan berserah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang telah kita ketahui, surah As-Sajdah masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Dan banyak surah-surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, mengajarkan kepada kita tentang asas-asas keimanan, keimanan kepada Allah, keimanan kepada Al-Quran, keimanan kepada hari akhir, asas-asas penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, asas-asas dalam kita tunduk dan berserah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah As-Sajdah ini kita boleh perincikan surah ini menjadi dua isi kandungan. Yang pertama, mula dari ayat 1 sehingga ayat yang ke-9, ini berbicara tentang penurunan Al-Quran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Penurunan Al-Quran, keagungan serta kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Di mana dalam pertemuan kita di petang hari ini, kita akan membaca ayat yang keempat sehingga ayat yang keenam, bermaksud kita masih tengah mempelajari tentang isi kandungan pertama dari surah As-Sajdah, yaitu ayat-ayat yang memberikan kepada kita pengajaran tentang penurunan Al-Quran serta kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dalam pertemuan yang lepas, mulai dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ketiga, kita dah mempelajari tentang penurunan Al-Quran, bagaimana Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beberapa kali proses penurunan Al-Quran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga sempurna Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ayat yang keempat sehingga ayat yang keenam ini dia akan membahas pada bahagian kedua kandungan yang pertama itu, yaitu berkaitan dengan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kandungan yang kedua, surah As-Sajdah, mula dari ayat yang ke-10 sehingga ayat yang terakhir dari surah As-Sajdah adalah berkaitan dengan kematian dan kebangkitan. Ini juga di antara tema-tema yang akan banyak kita jumpai di dalam surah-surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Ini 3 ayat yang akan kita kaji dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Ayat yang keempat sehingga ayat yang keenam dari surah As-Sajdah. Kita baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat yang mulia ini, baru nanti kita akan perincikan kandungan yang ada di dalamnya, hikmah-hikmah serta pengajaran darinya, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita. Pada ayat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi 6 ayyam wa ma bainahuma fi 6 ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'. Afala tatadzakkarun. Allah yang menciptakan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya dalam 6 masa.
Kemudian Allah istawa atas arash. Kamu tidak akan beroleh sebarang penolong dan pemberi syafaat selain dari Allah. Oleh itu, tidakkah kamu mengambil peringatan? Yudabbirul amru minas sama'i ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi. Thumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu. Fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatin mimma ta'uddun. Dia, itu Allah, mentadbirkan segala urusan dari langit ke bumi. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi, semua berada di dalam pentadbiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian diangkat naik kepadanya semua urusan itu pada satu masa yang bilangannya 1000 tahun menurut hitungan masa yang kamu kira. Dzalika alimul ghaibi wasyahadah. Dzalika alimul ghaibi wasyahadatil azizur rahim. Yang demikian itu adalah Allah yang maha mengetahui segala perkara-perkara yang gaib dan perkara-perkara yang nyata. Allah yang maha kuasa, Allah yang maha mengasihani. Ini ayat keempat, 5 dan ke-6 dari surah As-Sajdah, di mana kita kembali kepada ayat yang keempat. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengkhabarkan kepada kita, Allah memberitahukan bahwa dialah Allah yang mencipta segala sesuatu. Segala sesuatu yang ada, semua adalah ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia, semua dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, semua dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemampuan manusia untuk beramal juga dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan yang manusia lakukan juga bahagian dari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang manusia makan, apa yang manusia minum, apa yang manusia perlukan, apa yang manusia gunakan dalam kehidupan, semua adalah ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang mencipta segala sesuatu, dan Dia menciptakan langit dan bumi serta semua yang ada di antara keduanya dalam 6 hari atau dalam 6 masa. Di mana di antara perkara yang perlu kita pahami adalah ketika kita jumpai perkataan hari dalam sebahagian ayat Al-Quran, dia tidak mesti bermaksud hari sebagaimana konsep hari yang kita gunakan dalam kehidupan kita sehari-hari, di mana hari dimulakan dengan pagi hari. Satu hari, satu malam adalah 24 jam. Itu adalah bilangan hari dalam kehidupan kita, dalam pandangan kita semasa kita hidup di dunia. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan perkataan hari, contoh di dalam surah Al-Fatihah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Maliki yaumiddin. Allah yang memiliki, atau Maliki yaumiddin, Allah yang menjadi raja pada hari pembalasan. Maka ketika ia disebut sebagai hari pembalasan, bukan bermaksud hari pembalasan adalah 24 jam, seperti hari yang kita kenal, seperti hari yang kita ketahui dalam kehidupan di dunia ini. Nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan perincikan kepada kita bahwa konsep manusia, gambaran manusia berkaitan dengan hari, berbeza dengan perkataan hari yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam Al-Quran, berbeza dengan perkataan hari yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam ayat ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan semua yang ada di antara keduanya dalam 6 hari, atau boleh kita terjemahkan dengan maksud dalam 6 masa. Kemudian Allah istawa 'alal 'arsy. Apa maksud istawa 'alal 'arsy? Itu di antara perkara yang kita coba untuk perincikan apa pengajaran yang ada di dalamnya. Kita tengok dengan perinci ayat yang keempat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah alladzi yang khalaqa mencipta as-samawat langit wal ard dan bumi. Allah yang mencipta langit dan bumi. Hanya Allah yang mencipta langit dan bumi. Tiada sesiapapun yang membantu Allah untuk menciptakan langit dan bumi. Jika tiada siapapun
yang membantu Allah Subhanahu wa taala untuk mencipta langit dan bumi, maka apa fungsi dari malaikat? Adakah malaikat dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membantu Allah? Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, malaikat disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an ibadun mukramun, hamba-hamba Allah yang mulia. Mereka dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mereka menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada malaikat yang sentiasa berdoa, ada malaikat yang sentiasa bertasbih, berzikir, membesarkan Allah. Ada malaikat-malaikat yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan dan berikan kepada mereka tugasan-tugasan tertentu. Maka secara umum para malaikat adalah makhluk-makhluk yang Allah cipta untuk menjadi hamba-hamba kepada Allah. Mereka bukan dicipta untuk membantu tugasan Allah. Mereka bukan dicipta untuk mempermudah kerja Allah. Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan pembantu. Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan sesiapapun yang memberikan kemudahan baginya. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jika Allah Subhanahu wa taala menghendaki sesuatu, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Perintah Allah, kehendak Allah, urusan Allah, jika Allah Subhanahu wa taala menghendaki sesuatu, Allah Subhanahu wa taala katakan jadi, maka apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki mesti terjadi. Para malaikat dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala bukan untuk membantu Allah, bukan untuk menolong Allah, tapi para malaikat dicipta sama seperti manusia untuk menjadi hamba-hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbezaannya tentunya dengan manusia, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia hawa nafsu, keinginan, syahwat, dan Allah tidak berikan itu kepada para malaikat. Sehingga para malaikat disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala la ya'sunallaha ma amarahum. Mereka tidak menolak, mereka tidak derhaka akan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada mereka. Wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mereka akan buat apa sahaja yang Allah suruh kepada mereka. Itu para malaikat. Para malaikat bukan pembantu Allah, para malaikat bukan penolong kepada Allah, para malaikat bukan mempermudah tugas Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan semua itu. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah yang mencipta langit dan bumi. Wama bainahuma, dan apa yang ada pada keduanya. Semua yang ada adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Semua yang kita ketahui atau banyak lagi benda-benda yang kita tidak ketahui, semua adalah bahagian dari ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Fi sittati ayyam, pada 6 masa, di mana dalam terjemahannya ini perkataan ayyam kita terjemahkan dengan maksud 6 masa. Kenapa ia diterjemahkan dengan maksud 6 masa? Bukankah perkataan ayyam adalah bentuk jamak dari perkataan yaum? Yaum yang bermaksud hari. Kenapa yaum bermaksud hari, tapi ketika ditukar menjadi bentuk plural, bentuk jamak, kita terjemahkan dengan maksud masa. Di sini, ketika kita menerjemahkan satu ayat Al-Quran, maka kita perlu berhati-hati agar jangan sampai orang yang membaca terjemahan tersebut memiliki kefahaman yang silap terhadap ayat-ayat Al-Quran. Perkataan hari dalam konsep kita adalah masa yang terhad. Hari dinamakan hari ketika ia adalah tempoh masa 24 jam. Itu konsep hari yang kita ketahui. Itu konsep hari yang biasa kita gunakan. Maka ketika ayat ini diterjemahkan dengan maksud hari, boleh jadi ada orang yang berfikir bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi dalam tempoh masa 6 hari, maksudnya 6 kali 24 jam. Tentu ia adalah perkara yang salah. Maka dalam terjemahan mungkin kita lebih memilih untuk menerjemahkannya dengan perkataan masa. Kecuali jika kita menerjemahkan ayat ini kepada orang yang sudah memahami tentang perbezaan antara konsep hari bagi manusia
dengan perkataan hari yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an untuk mensifatkan masa yang gaib bagi kita. Artinya jika kita ada kefahaman seperti itu, sudah tahu ada perbezaan antara hari yang kita rasakan dalam kehidupan di dunia dengan perkataan hari yang dikaitkan dengan akhirat, perkataan hari yang dikaitkan dengan perkara yang gaib oleh Allah Subhanahu wa taala, maka tidak menjadi satu kesilapan jika kita terjemahkan perkataan ayam di dalam ayat ini dengan maksud 6 hari, fi sittati ayam. Tsumma istawa 'alal 'arsy. Kemudian istawa 'alal 'arsy. Allah istawa 'alal 'arsy. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, baru sahaja tadi kita menyebutkan perkataan ayam yang merupakan bentuk ganda, bentuk jamak dari perkataan yaum, yang secara asal perkataan ini bermaksud hari. Dan kita dah tahu bahwa hari yang kita kenal dalam kehidupan kita sehari-hari berbeza dengan konsep hari yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an berkaitan dengan perkara-perkara yang gaib. Jika perkataan hari sahaja yang kita gunakan berbeza hakikatnya antara hari yang kita gunakan di dunia dengan hari yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, terlebih lagi ayat-ayat Al-Qur'an yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan, Allah menceritakan tentang dirinya, Allah menceritakan tentang sifatnya. Ketika kita mendengar perkataan dalam Al-Qur'an, nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Misalnya, Allah Subhanahu wa taala sifatkan dirinya sebagai Al-Kabir, yang maha besar, Al-Azim, yang maha agung. Perkataan besar di dalam konsep kita, dalam penggunaan kita, boleh jadi kita gunakan untuk benda-benda yang besar. Kita gunakan untuk rumah, rumah besar. Kita gunakan untuk masjid, masjid besar. Maka ketika kita berbicara tentang Allah Subhanahu wa taala, tentu kita tidak akan membandingkan Allah Subhanahu wa taala dengan rumah, dengan masjid, dengan bukit, dengan bintang, dengan matahari. Kebesaran Allah Subhanahu wa taala bukan sesuatu yang kita boleh bandingkan dengan benda-benda itu. Maka ketika kita membaca ayat-ayat di dalam Al-Qur'an ataupun hadis-hadis Nabi SAW yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan perkataan-perkataan tertentu yang Allah gunakan untuk dirinya, maka di situ kita kena berhati-hati. Banyak ayat-ayat Al-Qur'an yang Rasulullah SAW diam, tidak memberikan perincian tafsirannya. Para sahabat pun tidak memberikan perincian tafsirannya. Maka di antara ayat-ayat yang Rasulullah SAW tidak memberikan perincian tafsiran, di antara ayat-ayat yang para sahabat Nabi SAW tidak memberikan perincian tafsiran adalah ayat-ayat Al-Quran yang berbicara tentang zat Allah, ayat-ayat Al-Quran yang berbicara tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Maka para ulama selepas generasi sahabat Nabi SAW, mereka terbahagi menjadi 3 golongan. Sekurang-kurangnya mereka terbahagi menjadi 3 golongan. Golongan yang pertama adalah golongan yang mengikuti Rasulullah SAW, mengikuti para sahabat Nabi SAW. Mereka tidak menyibukkan diri mereka untuk memberikan perincian pada ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW yang menceritakan tentang zat Allah ataupun sifat-sifat Allah. Allah kata demikian, maka mereka bacakan ayat Al-Quran itu. Allah berfirman seperti ini, maka itulah yang akan mereka katakan. Maka mereka tidak sibukkan diri mereka untuk menambahkan tafsiran dan perkataan berkaitan dengan nama-nama, sifat-sifat dan zat Allah Subhanahu wa taala. Ini jalan yang dipilih oleh kebanyakan ulama pada generasi awal dahulu. Al-Imam Malik, ketika ada orang yang bertanya kepada beliau, "Kaifa istawa?" Bagaimana Allah Subhanahu wa taala istawa? Maka Al-Imam Malik terlihat dari wajahnya yang beliau sangat marah dengan soalan seperti itu.
Al-Imam Malik kemudian mengatakan, ia adalah perkara yang maklum. Ia adalah perkara yang Allah Subhanahu wa taala dah firmankan di dalam Al-Qur'an. Dan soalan seperti ini adalah satu benda yang bid'ah. Maka Imam Malik rahimahullah marah terhadap soalan seperti itu dan menyuruh agar orang yang bertanya soalan-soalan seperti itu dikeluarkan dari majelis ilmunya, dihalau dari majelis ilmunya. Kenapa? Rasulullah tidak memberikan tafsiran, para sahabat tidak memberikan tafsiran. Maka Al-Imam Malik pun memilih jalan yang pertama ini, yaitu membacakan ayat-ayat Allah, mengajarkan Al-Quran, mengajarkan hadis-hadis Nabi SAW yang menceritakan tentang zat Allah, sifat Allah, nama-nama Allah, tanpa perlu mereka memberikan syarahan, tanpa mereka memberikan perincian terhadap nama-nama itu. Kemudian, golongan yang kedua dan ketiga adalah golongan yang mencuba-cuba untuk mencari makna dari perkataan-perkataan itu. Golongan yang cuba-cuba untuk mencari makna. Maka ketika mereka mendengar perkataan ini, istawa, maka mereka akan cari apa makna perkataan itu di dalam bahasa Arab. Mereka mencari makna dari perkataan istawa. Tapi karena perkataan-perkataan seperti ini di dalam bahasa Arab memiliki banyak makna, maka dua golongan ini pun berbeza dalam memilih mana satu makna yang mereka maksud, yang tepat untuk menerjemahkan, untuk digunakan pada perkataan yang Allah Subhanahu wa taala firmankan ini. Yang satu menggunakan makna tertentu, yang lain menggunakan makna yang lain. Yang satu menggunakan perkataan naik, tinggi, berada di atas. Yang satu lagi memilih makna menguasai. Perlu tuan-tuan dan puan-puan ketahui, dua golongan ini, mereka telah mencuba untuk mencari makna yang tertentu. Sama ada sebahagian kumpulan menganggap bahwa ini makna yang paling tepat, ini makna yang paling zahir. Yang satu lagi mengatakan, ini makna yang paling layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka bagi kita lebih selamat jika kita berkekalan dengan apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak mentafsirkan perkataan-perkataan ini. Para sahabat tidak memperincikan tentang tafsiran-tafsiran ayat-ayat yang menceritakan tentang zat Allah, sifat Allah Subhanahu wa taala, dan ayat-ayat yang memberikan perincian tentang perkara itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memberikan perincian, para sahabat tidak memberikan perincian, maka lebih utama untuk kita kekalkan diri kita mengikut kepada golongan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi pemimpin kepadanya, yaitu mereka tidak memberikan perincian kepada ayat-ayat yang menjelaskan tentang hakikat zat Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Asy-Syafi'i di antara golongan yang menyokong pandangan seperti ini. Al-Imam Asy-Syafi'i pernah mengatakan bahwa amantu bima jaa 'anillah ala muradillah. Aku beriman dengan apa sahaja yang Allah firmankan, mengikut kepada makna yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Itu artinya kita mengaku bahwa diri kita tak ada ilmu, tak ada kuasa berkaitan dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah yang mengetahui tentang zatnya, maka ketika Allah Subhanahu wa taala tidak tuntut kita untuk mengetahui secara terperinci berkaitan tentang zatnya, maka lebih utama untuk kita mengikuti golongan seperti ini, golongan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggalkan para sahabat dalam keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memberikan perincian, dan golongan di mana para sahabat meninggalkan generasi selepasnya tanpa mereka memberikan perincian, tafsiran terhadap lafaz-lafaz yang digunakan sebagai sifat untuk Allah Subhanahu wa taala, sifat untuk zat Allah Subhanahu wa taala. Maka kita mungkin lebih selamat jika kita memilih untuk mengekalkan perkataan istawa dengan lafaz seperti apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an. Jika Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkara seperti ini dan kita rasa bahwa kita tak faham makna dari perkataan ini, adakah kita tergolong
di antara orang-orang yang menolak Al-Quran? Adakah kita di antara golongan orang-orang yang menolak sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala? Perlu kita ketahui dan perlu kita bezakan antara diri kita yang mengakui bahwa kita lemah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lemah untuk mengetahui hakikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita tidak memberanikan diri kita untuk memperincikan tafsiran, makna, perkataan yang digunakan untuk mensifatkan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena tahu perbezaan antara golongan orang-orang yang mengakui bahwa mereka tidak mengetahui hakikat zat Allah dengan orang yang menolak ayat-ayat Al-Quran. Jika kita menolak, ini tak betul nih, perkataan seperti ini tak patut ada dalam Al-Quran, itu adalah orang yang menolak Al-Quran. Sudah tentunya orang yang menolak Al-Quran bukan termasuk dalam golongan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi jika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sahaja tidak memberikan perincian, kenapa pula kita memberanikan diri kita untuk memberikan perincian secara terperinci tentang maksud dari perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala gunakan untuk mensifatkan dirinya. Summa stawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'. Kamu tidak akan beroleh sebalang penolong dan pemberi syafaat selain dari Allah. Ma lakum, tiada bagi kamu semua, min dunihi, selain darinya, selain dari Allah, min waliyyin wala syafi', yang boleh memberikan pertolongan, yang boleh memberikan syafaat. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang boleh memberikan pertolongan di dunia dan di akhirat. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang boleh memberikan syafaat di akhirat. Maksud Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan syafaat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala memperkenankan sebahagian dari makhluknya untuk memberikan syafaat. Tentunya syafaat di akhirat adalah perkara yang wujud. Syafaat di akhirat adalah perkara yang ada. Syafaat di akhirat adalah perkara yang kita beriman bahwa ia akan terjadi. Tapi syafaat di akhirat tidak akan didapatkan oleh orang-orang yang tidak beriman. Orang-orang yang mati dalam keadaan kafir, orang-orang yang mati dalam keadaan musyrik, orang-orang yang mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah, orang-orang yang mati dalam keadaan ingkar kepada Allah, mereka tidak akan mendapatkan syafaat dari sesiapapun. Wala tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Sesiapapun yang mencuba untuk memberikan syafaat kepada mereka tidak akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syafaat adalah doa yang dipohon di akhirat nanti agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ampunan atau Allah meninggikan darjah seseorang. Syafaat adalah doa yang dipohon di akhirat agar Allah memberikan ampunan atau meninggikan darjah seseorang. Doa yang kita panjatkan di dunia dinamakan doa, tapi di akhirat nanti ianya bukan sahaja dinamakan sebagai doa, tapi dinamakan syafaat. Beza antara doa dengan syafaat adalah doa sekarang pun kita boleh buat, tapi syafaat hanya di akhirat. Doa boleh sesiapapun meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan syafaat hanya orang-orang yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh memberikan syafaat. Di dalam di dalam ayat kursi Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ma dzalladzi yashfa'u 'indahu illa biizni." Sesiapakah yang boleh memberikan syafaat di sisi Allah melainkan sesiapa yang diberikan izin, sesiapa yang diperkenankan oleh Allah. Maka hanya golongan orang-orang yang diberikan izin oleh Allah, hanya orang-orang yang diperkenankan oleh Allah, mereka boleh memberikan syafaat. Al-Imam Al-Qadhi Iyad dalam syarah Sahih Muslim yang dikenal dengan nama Ikmalul Mu'lim, syarah Sahih Al-Imam Muslim yang ditulis oleh Al-Qadhi Iyad, beliau menyebutkan kepada kita tentang 5 bentuk syafaat di akhirat. Ini boleh satu maklumat yang boleh kita tulis.
Di akhirat nanti ada 5 bentuk syafaat. 2 syafaat khusus bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maksudnya hanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk memberikan syafaat yang pertama dan syafaat yang kedua. Sedangkan 3 syafaat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala boleh berikan kepada Rasulullah, Allah boleh berikan kepada malaikat, Allah boleh juga berikan kepada orang-orang beriman yang lain. Syafaat yang pertama adalah keringanan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat manusia, kepada orang-orang yang beriman dari kesusahan pada hari kebangkitan. Di hari kebangkitan nanti manusia akan menghadapi kesusahan yang sangat besar. Maka mereka datang kepada Adam untuk meminta syafaat. Mereka datang kepada nabi-nabi yang lain untuk mereka meminta syafaat. Semua menolak, semua takut untuk memberikan syafaat kepada mereka. Hanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memberikan syafaat kepada manusia pada ketika itu. Sama ada manusianya itu adalah orang-orang yang beriman dari golongan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ataupun orang-orang yang beriman dari golongan umat nabi-nabi terdahulu. Hanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang boleh memberikan syafaat, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar mereka diberikan keringanan dari kesusahan hari kiamat, dari kesusahan hari kebangkitan. Ini syafaat pertama yang disebutkan oleh Al-Qadhi Iyad. Syafaat yang kedua, yang juga syafaat yang khusus Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah syafaat untuk Allah Subhanahu wa taala memasukkan sebahagian dari orang-orang yang beriman ke dalam surga tanpa hisab. Ini syafaat di antara syafaat yang khusus Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2 syafaat ini adalah 2 syafaat yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemuliaan yang Allah tidak berikan kepada sesiapa yang selainnya. Dan syafaat 2 syafaat ini adalah di antara kesan dari di antara hikmah dari doa yang kita baca selepas azan. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah wab'athhu maqaman mahmuda allazi wa'atah wab'athhu, dan bangkitkanlah dia maqaman mahmuda, tempat yang kedudukan yang terpuji, dan kedudukan yang terpuji yang Allah Subhanahu wa taala hanya berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak diberikan kepada orang lain, adalah 2 bentuk syafaat yang pertama. Oke, ini syafaat yang pertama dan syafaat yang kedua. Kemudian 3 syafaat yang lain adalah syafaat yang Allah Subhanahu wa taala boleh berikan kepada Rasulullah dan juga orang-orang selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana syafaat yang pertama dari 3 bentuk syafaat yang lain ini adalah syafaat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah ataupun kepada orang-orang yang beriman untuk diberikan kepada golongan manusia, golongan orang-orang yang beriman, yang sepatutnya mereka masuk ke dalam neraka. Tapi kerana Allah Subhanahu wa taala memperkenankan syafaat sama ada dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun dari orang-orang yang saleh yang lain, dari para malaikat ataupun nabi-nabi yang lain, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa mereka dan jauhkan mereka dari dalam neraka. Kemudian syafaat yang keempat, jika kita susun yang menjadi 1, 2, 3. Yang keempat adalah golongan orang-orang yang telah masuk ke dalam neraka. Allah Subhanahu wa taala berikan, perkenankan syafaat sama ada
untuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, untuk orang-orang yang beriman, ataupun untuk orang-orang beriman yang semasa hidup di dunia, hidup bersama dengan mereka, kenal dengan mereka, agar Allah Subhanahu wa taala keluarkan mereka dari dalam neraka dan masukkan ke dalam surga. Ini tentunya seperti yang sering kita sebutkan, bahwa para penghuni surga boleh memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan dari dalam neraka orang-orang yang mereka kenal semasa hidup di dunia, melakukan amal kebaikan dan ibadah bersama-sama dengan mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala perkenankan syafaat mereka, Allah kabulkan doa mereka, Allah keluarkan mereka dari dalam neraka, Allah masukkan mereka ke dalam surga karena kecintaan Allah kepada orang-orang yang beriman. Allah dengar permohonan mereka, Allah kabulkan doa mereka. Dan yang kelima, syafaat yang kelima adalah syafaat untuk meninggikan darjah di dalam surga. Syafaat untuk memberikan darjah di dalam meninggikan darjah seseorang di dalam surga. Sama ada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meminta kepada Allah untuk meninggikan darjah orang-orang tertentu di dalam surga, atau orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu wa taala perkenankan agar mereka membawa ahli keluarga mereka, zuriat mereka ke tempat yang lebih tinggi darjahnya di dalam surga. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah At-Tur, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai'." Orang-orang yang beriman yang diikuti oleh zuriat mereka dengan keimanan akan dihimpunkan di dalam surga oleh Allah Subhanahu wa taala bersama dengan zuriat mereka, dan Allah tidak akan kurangkan balasan amal ibadah mereka. Maknanya golongan yang berada di surga yang bawah boleh naik ke atas surga yang lebih tinggi karena syafaat dari ahli keluarga mereka. Ada soalan di sini berkaitan dengan syafaat yang keempat. Ini untuk semua penghuni surga, dan mereka boleh meminta kawan-kawan serta kaum keluarga dari neraka ke dalam surga. Ya, orang-orang yang beriman yang masuk ke dalam surga, mereka boleh diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memohon agar memasukkan orang-orang yang mereka kenal, dengan syarat orang-orang yang mereka kenal ini mati dalam keadaan beriman. Ada dosa besar yang mereka buat, tapi tetap mereka mati dalam keadaan beriman. Sedangkan jika kawan mereka, sahabat mereka mati dalam keadaan menyekutukan Allah, mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan ingkar, mati dalam keadaan tidak beriman, maka tidak akan ada sesiapapun yang boleh memberikan syafaat kepada mereka. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Oke, ada juga soalan berkaitan dengan apa beza antara syafaat yang kedua dengan syafaat yang ketiga. Syafaat yang kedua adalah syafaat bagi orang-orang yang layak untuk masuk neraka, tapi belum lagi masuk ke dalam neraka. Allah Subhanahu wa taala perkenankan syafaat sama ada dari Rasulullah, atau syafaat dari orang yang beriman, ataupun nabi-nabi yang lain, ataupun para malaikat, agar mereka tidak masuk ke dalam neraka, mereka masuk ke dalam surga. Adapun syafaat yang kedua, yang pertama tadi adalah syafaat yang pertama adalah untuk mengurangkan kesusahan yang dihadapi oleh manusia di hari kebangkitan. Syafaat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala memasukkan ke dalam surga tanpa hisab. Syafaat yang ketiga, orang-orang yang sepatutnya masuk ke dalam neraka, Allah berikan ampunan karena syafaat dari orang lain tadi, sehingga mereka tidak masuk ke dalam neraka, mereka masuk ke dalam surga. Apa beza antara yang kedua dengan yang ketiga? Yang kedua, masuk surga tanpa hisab. Sedangkan yang ketiga ini, golongan orang-orang yang telah dihisab, dan mereka tahu berasaskan kepada hasil dari hisab mereka. Mereka tahu berasaskan kepada buku catatan amal perbuatan mereka, bahwa
mereka adalah orang-orang yang layak untuk masuk ke dalam neraka. Tapi karena Allah memberikan syafaat kepada sesiapa yang Allah kehendaki, maka mereka tidak dimasukkan ke dalam neraka, mereka dimasukkan ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Itu syafaat yang pertama, kedua, ketiga. Sedangkan syafaat yang keempat adalah untuk orang yang telah pun masuk ke dalam neraka. Sama ada untuk tempoh masa yang singkat di dalam neraka ataupun telah duduk lama di dalam neraka. Allah Subhanahu wa taala perkenankan doa ahli surga untuk memperkenankan mereka keluar dari dalam neraka dan masuk ke dalam surga. Sedangkan syafaat yang kelima yang disebutkan oleh Al-Qadhi Iyad adalah syafaat untuk Allah Subhanahu wa taala tinggikan darjah seseorang di dalam surga. Sebagai contohnya adalah jika satu keluarga, jika salah seorang dari anggota keluarga tersebut ada yang mencapai kedudukan yang paling tinggi di dalam surga, maka semua ahli keluarga dia akan dibawa bersama dengannya naik ke atas surga yang paling tinggi. Itu adalah syafaat dari Allah Subhanahu wa taala. Maknanya orang yang berkekalan di dalam neraka, orang yang duduk di dalam neraka adalah orang-orang yang benar-benar rugi, orang-orang yang memang sedikit sekali kebaikan yang ada pada mereka, orang-orang yang memang layak untuk duduk lama di dalam neraka. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, dialah yang menguasai semua urusan, yang mencipta segala sesuatu, yang mengatur segala sesuatu, yang maha kuasa atas segala sesuatu. Maka tiada seorang pun penolong bagi makhluknya selain Allah. Tidak pula pemberi syafaat kecuali setelah mendapatkan izin dari Allah. Maka syafaat di akhirat adalah perkara yang wujud, benda yang ada, benda yang Allah Subhanahu wa taala boleh berikan kepada sesiapa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Maka kerana banyaknya bentuk syafaat, maka kita boleh meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, berikanlah kepadaku syafaat dari Rasulullah. Ya Allah, berikanlah kepadaku syafaat dari para malaikat. Ya Allah, berikanlah kepadaku syafaat dari orang-orang yang beriman. Kenapa? Kerana syafaat bukan sahaja Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang melakukan dosa besar, tapi ada juga syafaat yang dengan syafaat itu Allah tinggikan darjah seseorang di dalam surga, atau Allah Subhanahu wa taala masukkan seseorang ke dalam surga tanpa hisab. Ini ayat yang keempat dari surah ayat yang keempat dari surah As-Sajdah. Afala tatazakkarun. Oleh itu tidakkah kamu mengambil peringatan? Sudah sepatutnya kita mengambil peringatan dari Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan Dia sahaja yang mencipta segala apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Yudabbirul amru minas sama'i ilal ard. Dia Allah mentadbirkan segala urusan dari langit ke bumi. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi, semua berada di dalam pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi, semua berada di dalam pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang berkuasa untuk mengatur semua urusan. Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat, Allah Subhanahu wa taala perintahkan angin untuk bertiup,
Allah Subhanahu wa taala perintahkan matahari untuk memberikan kehangatan bagi kehidupan di bumi. Semua ikut kepada apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari langit sehingga bumi, semua berada di dalam pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Allah bukan sahaja mentadbir apa yang ada di langit. Allah bukan sahaja mentadbir apa yang ada di bumi. Tapi seperti yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran, yudabbirul amra minas sama'i ilal ard. Dia mentadbirkan segala urusan dari langit ke bumi. Dia mengatur segala urusan dari langit ke bumi. Summa ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfasanati mimma ta'udun. Sekejap, tuan-tuan. Yudabbirul amru minas sama'i ilal ard. Dia mentadbirkan segala urusan dari langit ke bumi. Semua yang ada di langit, semua yang ada di bumi, semua berada di dalam pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Imam Ibnu Katsir berkata, yaitu perintahnya turun dari langit bersama dengan para malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membawa urusan yang Allah Subhanahu wa taala amanahkan kepada mereka sampai ke lapisan bumi yang paling bawah pada lapisan yang ketujuh. Tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfasanati mimma ta'uddun. Maka sekarang dari bahagian ayat ini kita akan paham tentang perbezaan konsep hari antara apa yang biasa kita rasakan di dunia ini dengan apa yang terjadi pada alam gaib sana. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfasanati mimma ta'uddun." Kemudian diangkat naik kepadanya segala urusan berkaitan dengan pentadbiran langit dan bumi yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para malaikat untuk melakukan tugasan-tugasan yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka lakukan itu pada satu masa, pada satu hari yang bilangan hari jika kita bandingkan antara masa tersebut dengan hari yang biasa kita rasakan di dunia adalah seperti gambaran yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di sini. Kemudian diangkat naik kepadanya pada satu masa, pada satu hari yang bilangannya 1000 tahun menurut hitungan masa yang kamu kira. Artinya, satu hari di akhirat sana, jika dikira perbandingan masanya dengan hari kita adalah bagaikan 1000 tahun. Maknanya jika kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk merasakan hari di sana, maka belum habis beberapa bahagian dari satu hari tersebut, kita dah habis kehidupan kita kerana kita tidak akan hidup sampai 1000 tahun. Berkaitan dengan perkara ini, Imam Ibnu Katsir riwayatkan apa yang disampaikan kepada kita oleh Mujahid, Qatadah dan Ad-Dhahhak. Mereka ini adalah tokoh-tokoh ulama tabi'in. Mereka adalah murid-murid kepada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengatakan bahwa jarak yang ditempuh oleh malaikat yang turun ke bumi adalah 500 tahun. Jarak yang ditempuh oleh malaikat untuk turun ke bumi adalah
tempoh masa yang jika manusia mencuba untuk melaluinya adalah tempoh masa 500 tahun. Begitu pula naiknya, artinya dari bumi naik kembali ke langit, jika manusia yang mencuba untuk melaluinya, maka ia adalah tempoh masa 500 tahun. 500 tahun ditambah dengan 500 tahun, ia berjumlah 1000 tahun seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat yang tengah kita baca ini. Tetapi malaikat dapat menempuhnya sekelip mata. Artinya jarak yang jika manusia pergi ke sana, naik ke sana, memerlukan masa 500 tahun, tapi para malaikat dengan kuasa yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan pada mereka, dengan kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka, maka kelajuan mereka untuk sampai dari langit ke bumi, dari tempat yang Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala perintahkan mereka untuk berpindah dari langit ke bumi adalah dalam masa sekelip mata, yang jika manusia mencuba untuk menempuh jarak tersebut, maka manusia memerlukan masa 500 tahun untuk pergi dan 500 tahun untuk balik kembali. Dzalika alimul ghaibi wasyahadah. Itulah Allah yang maha mengetahui perkara yang gaib dan perkara yang nyata. Perkara yang gaib di sini adalah perkara yang gaib bagi manusia, perkara yang nyata bagi manusia. Bagi Allah Subhanahu wa taala tiada perkara yang gaib. Alimul ghaib, Allah mengetahui perkara-perkara yang gaib. Maksudnya Allah mengetahui perkara yang bagi kita itu adalah perkara yang gaib. Sedangkan bagi Allah, innallaha la yakhfa alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. Tiada perkara yang tersembunyi bagi Allah di langit ataupun di bumi. Apa yang tengah tuan-tuan dan puan-puan pegang sekarang? Adakah tuan-tuan sudah tengah pegang pen untuk menulis nota, atau tuan-tuan dan puan-puan tengah memegang cawan untuk minum? Itu bagi saya adalah perkara yang gaib, sebab tuan-tuan dan puan-puan tidak duduk di hadapan saya. Tapi bagi Allah Subhanahu wa taala tiada perkara yang gaib. Maka al-ghaib wa syahadah di sini adalah al-ghaib wa syahadah dalam pandangan manusia. Bagi Allah Subhanahu wa taala semua Allah Subhanahu wa taala ketahui. Maka Imam Ibnu Katsir pun mengatakan, Tuhan yang mengatur semua urusan ini, dialah yang mengetahui semua amal perbuatan yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Tiada perkara yang tersembunyi bagi Allah. Sama ada perkara yang ada di dalam hati manusia, yaitu perkara yang tersembunyi, atau perkara yang zahir dalam amal perbuatan manusia, yaitu perkara yang boleh disaksikan dan dilihat oleh orang lain. Dan akhir ayat yang ke-6, Al-Azizur Rahim. Dialah Allah yang maha berkuasa, yang maha perkasa. Dialah Allah yang maha mengasihani. Dan Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan dua nama Allah Subhanahu wa taala ini yang digabungkan, yang dikaitkan di akhir ayat ini. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, Dia Allah maha perkasa dalam kasih sayangnya. Artinya, Allah maha perkasa, tapi dalam masa yang sama Allah Subhanahu wa taala memberikan kasih sayangnya, rahmatnya kepada hamba-hamba yang beriman. Allah Subhanahu wa taala boleh memberikan balasan dengan segera ke atas orang-orang yang berdosa, tapi Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk memberikan rahmatnya kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala lagi maha penyayang dalam keperkasaannya, dan inilah sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna, maha perkasa dalam kasih sayangnya dan maha penyayang dalam keperkasaannya. Dan ini sifat Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Di akhir pertemuan ada dua pengajaran selain dari perkara-perkara yang telah kita perincikan tadi. Yang pertama, semua yang ada di langit dan di bumi berada di dalam kekuasaan dan pentadbiran Allah Subhanahu wa taala. Tiada sesuatu boleh terjadi melainkan perkara-perkara yang dikehendaki oleh Allah. Tiada sesuatu boleh terlepas dari ilmu Allah.
Kemudian yang kedua, Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa untuk memberikan balasan ke atas dosa-dosa yang manusia lakukan, untuk menyegerakan azab ke atas orang-orang yang berdosa. Tetapi Allah Subhanahu wa taala Maha mengasihani kepada hamba-hamba yang beriman. Allah berikan kepada mereka masa untuk mereka bertaubat. Allah berikan kepada mereka peluang untuk mereka kembali kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka ujian agar mereka terbebas dari hukuman di akhirat nanti. Itu besarnya rahmat Allah Subhanahu wa taala di sebalik kebesaran, keagungan, keperkasaan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih, Allah Subhanahu wa taala Maha Penyayang. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang boleh saya kongsikan di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Ada soalan, bukankah sekejap. Ada soalan, Ustaz, bukankah last slide Ibnu Katsir itu satu tafsiran berkaitan dengan perceraian? Yang pertama itu kelas hari Ahad, tengah berbicara tentang surah At-Talaq. Di petang hari Jumat kita membaca surah As-Sajdah, membahas tentang perkara yang lain. Dua kelas tafsir ini rujukan utamanya adalah tafsir Ibnu Katsir. Bezanya pada kelas Ahad, selain tafsir Ibnu Katsir, kita juga sebutkan rujukan dari tafsir-tafsir yang lain. Kemudian zat dan sifat Allah yang Ustadz kata itu di permulaan kelas tadi, Nabi SAW tak buat banyak, tak buat, dan banyak ulama pun tak buat, confuse sikit. Maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala ada sebutkan di dalam Al-Qur'an dan Nabi sebutkan dalam hadis, beberapa ayat-ayat Al-Quran, beberapa hadis-hadis Nabi SAW yang Rasulullah SAW ataupun Al-Quran menyebutkan tentang zat Allah Subhanahu wa taala sebagai satu contoh dalam perkara ini. Artinya, apa yang saya akan sebutkan ini adalah sesuatu yang tak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Sebagai contoh misalnya, perkataan istawa alal arsyadi ditafsirkan dengan maksud bersemayam di atas arasy. Terjemahan seperti itu, artinya terjemahan ke dalam bahasa apapun, tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW, tidak dilakukan oleh para sahabat Nabi SAW, meskipun para sahabat Nabi SAW mereka berdakwah kepada umat-umat lain selain bangsa Arab. Dan pada masa sahabat Nabi SAW, sebahagian besar umat Islam yang masuk Islam bukan berasal dari golongan masyarakat Arab. Tapi para sahabat Nabi tidak terjemahkan kepada mereka tentang maksud dari perkataan tadi, contohnya istawa alal arsy, tidak disebutkan dengan bahasa Parsi ke, dengan bahasa India ke, dengan bahasa apapun. Maka yang dilakukan oleh Rasulullah dan para sahabat adalah membacakan ayat-ayat ini kepada mereka. Sehingga ini jalan yang paling selamat. Jalan yang paling selamat berkaitan dengan ayat-ayat yang kita tak tahu tentang terjemahan maknanya berkaitan dengan zat Allah, maka kita tidak perlu memberikan perincian tentang perkara itu. Adapun ayat-ayat yang berbicara tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala, tentang sifat-sifat yang lain yang sifat-sifat tersebut mudah untuk difahami. Sebagai contoh misalnya Allah Maha Kuasa, Allah Maha Penyayang, Allah Maha Mendengar, Allah Maha Mengetahui, maka itu mudah untuk kita fahami, mudah untuk kita terjemahkan, dan terjemahannya tidak akan membawa kita untuk menghayalkan tentang bentuk Allah, tentang keadaan Allah, tentang hakikat zat Allah. Adapun ayat seperti istawa alal arsy, jika diterjemahkan dengan maksud duduk di atas arasy, Allah duduk di atas arasy. Yang pertama, terjemahan itu bukan bersumberkan kepada apapun hadis dari Nabi SAW. Artinya
ia adalah sesuatu usaha manusia yang usaha tersebut boleh membawa kepada kefahaman-kefahaman yang salah, boleh membawa kepada gambaran-gambaran yang tidak betul dalam hati sebagian manusia berkaitan dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Maka lebih utama untuk kita tidak perincikan tentang makna-makna ayat-ayat seperti itu, sebagaimana Rasulullah tidak memperincikan maknanya kepada para sahabat dan para sahabat tidak memberikan perincian maknanya kepada generasi selepas mereka. Wallahu taala a'la wa a'lam. Oke, itu soalannya dan alhamdulillah terjawab apa yang disoal. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum kita tutup seperti biasa majelis ilmu kita, saya berikan kesempatan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang lain jika ada apa-apa soalan yang lain berkaitan dengan apa yang kita pelajari dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Oke, jika tiada, maka terima kasih atas perhatiannya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Syukran. Terima kasih Ustaz.